Helo, Ellis Hughes, dwi hefyd i pennaeth blwyddyn 7 ysgol David Hughes. Dwi'n mynd i gyflwyno chydig bach o wybodaeth i chi rhieni blwyddyn 6 neu blwyddyn 7 na fuan lle yn mis Medi. Dwi'n gobeithio os oes gennych chi unrhyw gwestiynau ar y funud fydd y cyflwyniad yma mynd chydig o'r ffordd i atab rhai'r cwestiynau yna. Felly, beth da ni'n trio wneud yma yn ysgol David Hughes ydy cyflwyno addysg dwyieithog i'n disgyblion i gyd. Yn blwyddyn 7 mae yna 9 dosbarth i gyd. Mae 8 yn nhw'n beth da ni'n alw'n dosbarthiadau ffrwd Gymraeg. Mae'r plant yna wedi bod mewn ysgolion cynradd lleol a wedi cael derbyn addysg cynradd drwy cyfrwng y Cymraeg. A wedyn mae'r addysg yna'n cario ymlaen mewn ffordd. Mae'n polisi sir bod nhw'n dilyn yr addysg Gymraeg maen nhw wedi cael o'r gynradd. Mae yna un dosbarth ffrwd Saesneg. Esgusodwch fi. Mae disgyblion o ella dros y ffin neu o tu allan i Gymru neu sydd efo dim Cymraeg o gwbl yn mynd i'r dosbarth yna. Felly mae'n debyg iawn os di'ch plentyn chi wedi bod mewn ysgol gynradd lleol, fydd eu Cymraeg nhw'n rhy dda i fynd i'r dosbarth ffrwd Saesneg yna. O ran gwisg ysgol, da ni'n gofyn i'r plant i gyd wisgo trwsus neu sgert a teits du os gwelwch yn dda. Mae'r gwisg wedi newid yn y flynyddoedd diwethaf, da chi'n siŵr o bod hyn yn barod lle yr crys gwyn, siwmper piws a'r tei clip-on, sydd chydig bach haws i'r plant ddelio efo na tei go iawn. A wedyn efo sgidia, mae sgidia neu trainers du yn iawn, ond fel ydych chi'n gweld ar y chwith o fyna, os dyn nhw'n gwisgo trainers, dim lliw na gwyn os gwelwch yn dda, mae'r trainers ar y dde yn anaddas oherwydd bod na llinella gwyn arnyn nhw. So, sgidia du os yn bosib neu trainers du i gyd os gwelwch yn dda. O ran buses, mae Mr Geraint Llun, sef ein pennaeth cynorthwyol ni yn ysgol David Hughes. Mae o'n delio efo pethau o safbwynt yr ysgol. So, os oes rhywbeth wedi digwydd ar y bus, ydych chi'n ffo'n yr ysgol a gofyn i siarad efo Mr Llun. Mae e-bost ar y gwylod o fyna hefyd. Ond hefyd, os ydyn rhywbeth i wneud efo o ran safbwynt y sir, o ran talu am y bus neu os ydych chi'n gwybod lle yn union mae'r routes yn mynd, byddwch chi gysylltu efo Mr Ifan Hughes, mae rhif ffôn o'n fyna. Mae o'n gweithio hefo ni o ran ochr y cyngor sir efo'r contracts buses. O ran gwaith cartra, da ni'n defnyddio system Show My Homework oedd i enw fo, mae bellach di newid enw i Satchel One. App ydi o, da chi'n gallu lawrlwytho fel rhieni a mae'r plant yn lawrlwytho fo hefyd. Mae'r athrawon i gyd yn setio'r gwaith cartra ar yr app yma neu ar y wefan yma, Satchel One. A wedyn, y ffordd mae'n gweithio ydy, da chi'n gallu gweld yn union be mae'r athrawon wedi setio fel gwaith cartra, either y diwrnod hwnnw neu'r wythnos yna. Wedyn, da chi'n gwybod, erbyn dydd Llun nesaf, mae gen ymhlentyn i gwaith cartra mathemateg. A da chi hefyd yn cael gwybod os dyn nhw wedi cwblhau'r gwaith cartra yna. So, dydy'r plant ddim yn rhy keen o'r elfen yna o'r system. Ond ar y cyfan mae'n gweithio dda. A maen nhw'n falch o gallu cael rhywbeth ar ei ffôn i helpu nhw yn hytrach na rhyw ddyddiadur gwaith cartra oedd yn mynd ar goll neu beth bynnag. So, mae'n system reit da a mae'n cadw chi fel rhieni yn y lŵp hefyd. So, chi eisiau cysylltu efo'r ysgol rhyw dro, yn enwedig os ydych plentyn yn mynd i fod yn absennol, so ni'n licio bod chi'n gwneud cyn hanner diwedd y bore hwnnw os gwelwch yn dda. Ac os ydych chi eisiau trefnu cyfarfod efo fi am unrhyw beth o gwbl, so chi'n gallu trefnu o flaen llaw, oherwydd mod i'n dysgu, mae'n anodd iawn i mi allu gweld rhieni os dyn nhw'n just troi fyny heb gadael ni wybod bod nhw'n dod. Felly, so chi'n ffonio'r ysgol o flaen llaw neu cysylltu, mae'n e-bost di yn fyna o Hughes a mae e-bost y pennaeth ar y gwylod hefyd. Yn amlwg dros yr wythnos o dwytha, dydy'r cyfeiriadau e-bost ma ddim wedi bod yn gweithio oherwydd ella bod chi wedi gweld am yr systemau technegol sydd wedi mynd lawr yn bob un ysgol uwchradd yn Sir Fôn. Ond yn amlwg fyddwn ni'n gobeithio fydd hein nôl mewn lle erbyn mis Medi. Felly fyddwch chi ffonio'r ysgol os nad ydy'r e-bost yn gweithio. Cefnogaeth i bob dysgwyr, be da ni'n neud fel ysgol ydy da ni'n rhoi lot o be dwi'n alw'n safety nets mewn lle. Nid yn siŵr bod yna un disgybl yn mynd o dan yr eidar. Felly mae gennym ni tiwtor dosbarth, dyna di'r person cyntaf. Mae bob un disgybl yn gweld bob ora. Felly mae gennym nhw perthynas agos iawn hefo
hefo'u tiwtor nhw. Mae yna rhyw 23, wel, tua rhyw 23 mynd i fod yn bob un dosbarth gyfrestru yn blwyddyn 7. Felly mae'r tiwtor yn mynd i nabod y 23 o blant yna'n dda iawn. Wedyn mae gennym nhw fi, sef y pennaeth blwyddyn, ond yn amlwg mae gennym fi overview o 200 o blant, felly y tiwtor sydd yn nabod nhw ora, ond fe draidd ydi fewn os di rhywbeth yn gymleth ofnadwy neu os di'r plant, hyd yn oed os dyn nhw ddim eisiau siarad efo tiwtor, maen nhw eisiau dod sydd at fi, mae hynna'n oce. Mae gennym ni wedyn Mr Geraint Llun eto, o'n i sôn amdano fo gynnaf o'r buses, mae o'n aelod o'r tîm rheoli a fod i cyswllt fi i uwch dîm yr ysgol. Ac o ran ardaloedd, mae gennym ni 2 lle pwysig i flwyddyn 7 ac i'n disgyblion i gyd mewn ffordd. Y porth, lle mae'n nesgu a'r peneithio blwyddyn i gyd, mae plant yn gwybod wrth nhw fynd i fyna ryw dro, hyd yn oed os dwi'n dysgu, neith pennaeth blwyddyn arall siarad efo nhw a helpu nhw allan. A wedyn hefyd mae gennym ni'r gorad ar gyfer disgyblion sydd efo anghenion dysgu ychwanegol, ond hefyd mae yna grwpiau gema bwrdd yn cael ei cynnal yna amser egw, amser cinio falle, so mae yna gorad i bawb rili. Mae gennym ni hefyd pethau fel anogwyr dysgu, swyddog teulu. Mae'n neud yn siŵr bod na neb yn slipio trwad, fel dwi'n deud, a bod y safety nets yma mewn lle i ddal rhywun sydd angen unrhyw fath o gefnogaeth. O ran diwrnod cyntaf yn blwyddyn 7, dwi'n gwybod dyma mae'r plant yn poeni mwy amdan dros y gwyliau'r ha. Be sydd angen yn wneud ydy cyfarfod yn brydlon cyn ysgolwch yn dda, 8:45. 8:45 swn i'n dweud ydy'r amser hwyrau i gyrraedd. Be fyddwn ni'n neud, fyddwn ni'n arwain nhw i'r neuadd sydd reit yn tu blaen yr ysgol. Felly, so mae angen i'r plant boeni am lle i fynd, os dyn nhw'n cyrraedd ar bus, neu efo lift gyda chi, neu os dyn nhw'n cyrraedd i'r ysgol, mae pob yn cyrraedd tu blaen yr ysgol, fydd yna staff mewn jacket melyn, a fyddwn ni'n arwain nhw i'r neuadd sydd reit ar tu blaen yr ysgol, felly fyddwn nhw ddim yn mynd ar goll. Ar ôl hynna, maen nhw'n mynd i'w cyfnod tutorial a cyfarfod i tiwtor, o'n i'n sôn amdan gyna, first port of call iddyn nhw mewn ffordd ydy'r tiwtor yma. Fyddwn nhw'n datblygu perthynas efo'r tiwtor mewn cyfnod estynedig y bora hwnnw, a wedyn, maen nhw'n cael ei amserlen a mynd i gwersi a cael egwyl a cinio arferol. Ond yn amlwg y peth pwysica mae diwrnod yna ydy dod i'r adnabod yr holl athrawon newydd gyda nhw, mae hwnna'n gyffroes iawn bob tro. Dyma'r dosbarthiadau o'n i'n sôn amdan gyna. Felly fel ydych chi'n gweld, mae yna 9 dosbarth, 1 dosbarth ffrwd Saesneg, sef 7 feilog ar y gwylod yma. Mae'r gweddill i gyd yn dosbarthiadau gallu cymysg ffrwd Gymraeg. Felly, does na un dosbarth efo gallu uwch na'r llall, does na ddim seti am blwyddyn 7 yn ddim byd heblaw mathemateg. Felly fyddi dosbarthiadau nhw'n wahanol ar gyfer maths. Ond yn bob dim arall fyddwn nhw'n cael ei dysgu yn ei grwpiau cyfrestru sydd ddim wedi creu efo gallu mewn golwg o gwbl. Felly mae'r athrawon yn gwybod bod yna gallu cymysg ym mhob dosbarth. Dyma gobeithio mae'r amserlen y dydd yn edrych fel yn mis Medi. Fel hyn, mi oedd o'n edrych cyn blwyddyn yma. Yn amlwg, os ydych chi efo plant hyn yn yr ysgol, ydych chi'n gwybod da ni wedi newid y drefn chydig bach blwyddyn yma mwyn lleihau teithio amgylch yr ysgol. Ond da ni'n gobeithio fynd yn ôl i'r drefn yma mis Medi. Os dio ddim yn bosib, os yna change of plan yn gorfod digwydd yn hwyr yn mis Awst, felly yn amlwg fyddwch chi'n cael gwybod a fydd y plant yn cael gwybod yn mis Medi. Ond dyma di'r gobaith beth bynnag. O ran amser cinio, does na dim angen i'r plant ddod â pres i fewn i'r ysgol o gwbl. Da chi'n llwytho arian ar eu system nhw, ar eu accounts nhw o blaen llaw. A wedyn mae'r plant yn talu am eu cinio hefo'r account yna, hefo fingerprint, hefo bus. Ond be swn i'n dweud ydy, da chi'n angen poeni am llwytho gormod o bres ar yr account, 10 pint, 20 pint. Di'r plant methu gwario hwnna i gyd mewn un diwrnod, mae yna cap ar faint maen nhw'n gallu gwario. So mae angen poeni am hynna o gwbl. Ac os ydych chi'n anghofio llwytho pres, neu os dyn nhw'n anghofio, maen nhw'n gallu menthyg pres am y diwrnod a talu fy nôl diwrnod wedyn. Yr gweithgareddau da ni'n gynnig fel ysgol, yn amlwg, y prif beth mae'r plant yn edrych ymlaen i fwyaf di'r daith enwog i Glan Llyn bob mis Hydref. Yn amlwg, gafon ni'n mynd blwyddyn dwytha oherwydd cyfyngiadau, a dwi yn wir gobeithio fydden ni'n gallu gwneud rhywbeth blwyddyn yma. Yn amlwg, dwi ddim yn hollol sicr yn y bosibilrwydd o mynd i Glan Llyn am 2 noson,
3 diwrnod. Ond dwi'n gobeithio bod ni'n gallu gwneud rhywbeth. Ond mi ydw wedi gyrru holiadur allan i chi fel rhieni. Mae'r atab i hwnna wedi bod yn bositif iawn. Lot o'n chi eisiau'r daith fynd ymlaen. Felly mi ydw mewn cyswllt efo'r Urdd a Glan Llyn i wneud yn siŵr bod ni'n cynnig y peth gorau fedra ni i'r plant sydd i fod yn 10 wedi cael blwyddyn a hanner anodd iawn. Hefyd mae gennym ni clwbiau chwaraeon, cerddoriaeth, yr Urdd, clwbiau amser cinio. Mae hein yn amlwg wedi gorfod stopio dros y flwyddyn dwytha, ond mi fyddwn nhw'n dod yn ôl yn araf bach gobeithio dros y flwyddyn nesaf. A wedyn dyma rhai o'r lluniau o'r taith Glan Llyn. Fel dwi'n deud, gwch chi wybod mwy mis Medi be ydy'r planiau hefo hynna. Ond mae'r plant wastad wrth i bodda fo'r daith yna. Felly, diolch fawr iawn am eich amser. Dwi'n gobeithio bod yr cyflwyniad wedi mynd chydig o'r ffordd i atab rhai o'ch gwestiynau chi. Os oes gennych chi mwy o gwestiynau, cofiwch wrth chi gysylltu yn mis Medi. Mae'r ysgol yn gorad am 2 ddiwrnod cyn i'r plant cychwyn. Felly fe ddau yma os ydych chi eisiau ffonio'r ysgol neu trio'r e-bost na sydd yn y cyflwyniad. Diolch yn fawr, Hwyl.